Shalom horas madihita saluhutna. Di hamuah kadamang dohok dainang. Manang di dia pehamu maringanan. Tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahi pason. Dohot pangaramotion ni Tuhata Yesus Kristus. Adorak sota paradi hata ni Tuhata. Jumulu mahita martangiang. Asini roha madihamu dohot dame siad debata amata. Dohot sian anak na Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Hatani Tuhata nagabi jamita di partangiangata nalaus epistel di minggu seksagesima 4 Februari 2024 imana tersurat di Markus sada ayat 20 sia rodi 30 sia. Hujahama dihita songonoma didok hatani Tuhata. Dung ruar sian perguruani manigor dibongoti nasida ma jabuni si Simon dohot si Andreas rapon si Jakobus dohot si Johannes alai napiak do si matua buru ni si Simoni pane-paneon jadi manigor ditaringotom mai tuibana jadi didapotom mai bana dijama matangan na pahehehon dungi ditadikon pane-panei mai bana jadi dihobasi ma dinasida. Alai dung bot, dung sudut matanyari, masibuan na marsahi na bima halak tujuluna. Rodi na sinonggopan ni akasibolis. Gabi sude nasida na sahutai marpungu di jolo rumai. Jadi torop do akan hacitan na marragam-ragam sahih na di pamalum. Jala torop sibolis di pabali. Alai dang di loas akasibolisi pabuakon naung ditadana sida ipana. Dungi manugut nai borngin situtudope hehe maibana tu balian laho martangiang tu nalungun. Jadi diihuton si Simon dohot aka dongan na maibana tu si. Jadi dung jupaksa didok nasida mamadok ibana. Sudih halak mangaluluiho. Alai didok ibana matu nasida. Beta mahita tuna asing tu akaluban na humaliangan asadoho di siau marjamita ai alani ido ubahen naroau lauslaho maibana marjamita tu perguruan nasida na dilihat Galilea jala dipabali aka sibolis ima hatani Tuhata ra heado tabigi padohan nama dok songonon Saina matua majalodo manang ise nara mangalehon. Saina matua majalodo manang ise nara mangalehon. Siapa yang suka memberi akan menerima. Hamu kadamang doho dainang macai tohodo padohani. Alani unang masadi hita marsilehon-lehon. Terlebih moluadong dihita ate. Ay hatani Tuhata pe madok mertua ado na mga lehon siya na majalo adalah lebih berbahagia orang yang memberi daripada menerima. Buya nota jaha di ulau ni apostel bidu 20 ayat 35. Hatani Tuhata doi. Si lehon-lehoni dakolan berupa materi rupani manang hepeng. Si lehon-lehoni buidui marumang na asing. Roha, pikiran, gugu, holong. Yele molo didok rupani marsilehon-lehon memberi, ya bisa saja memberi hati, memberi pikiran, memberi tenaga, memberi cinta, memberi holong, kasih. Dilehon rohana, dilehon pikirana, dilehon guguna, dilehon holongna. Jadi semakin orang memberi cinta, dia pun akan semakin dicintai orang. Lam holong rohana tudonganna, lam haholongan nidongan naiduan non ibana. Adong do berita ni sahalak parumain maradupon si matuana. Nakpola pinabuar rupani di dia tempatna jala manang na buruahe. Huroha duk saut itu anot tu bawai dang apa lalomorohan ni si matua naon mamereng parumain naon tang binoto manang alaniaha asa songoni
Molo dirupa nian ulido anggo dirupa. Pokokna dak pola meila anak nai manggadek tu parpestaan. Alai songoni ma dak pola lomoro hani simatua nai mamereng ibana. Nak pesongoni dak pola haci rohani itu ani justru lam dipatuduhon ibana do pabua parumain na burju ibana. Semakin dibenci simatua nai ibana, anggo ibana justru sebaliknya do semakin dipatuduhon ibana holong ni rohana tu simatua nai dang surut ibana mabain na dinggar rupane tu simatua nai. Na patut ulaw na diulay ibana bahkan lubi si pata. Mamereng sikap ni itu anon lam holo kiema rohani si bayoi tu istri nai. Ay nga sanga mabirhian ibana sutung lari borngin siya jebu istri naon ala perlakuan niyo nai. Jadi bodo songoni ati gabe suami nai do rupani tarok tohon dan masuk akal tabayak ko jo rupani molo adong songoni sada boru manang ina parumain diperlakukan tidak baik pasti do secara manusiawi rupani. Suak songoni do nang omak ni si bayoon duk songoni di bereng sikap ni parumain nai gabe lam tubuh maholong ni rohana di ibana. Baka singkat cerita gabe ido parumain nau burju di ibana. Ala songoni marupani sikap ni parumain ni tu si matua nai. Jadi tohodo nanido na digijang naking semakin orang memberi cinta dia pun akan semakin dicintai orang. Jadi bodo muse taputihi sian berita mardongan podai unang dibalos hosom mati dohot hosom kon dibalos do marhitiaka holong dohot akaulau nadenggat hamwa kadongan dipatuduho Jesus do holong natoropi atik pe mungkin sebagian sian natoropi tang marlomoni roha mamereng Jesus. Alay dang ala sikap ni si bahagian natoropi na somakaulongi ibana gabe somar holong ni roha Jesus. Dihaholongi do na sida sa luhut na. Jalatarida dui marhite na somar naluja ibana mangajari na sida di akaparguruan. Marjamitai na sida. Pamalum ragam ni akasahit. Pabali akasibuli siya jolmai. Ima patuduhon holong ni Jesus tu natoropi. Ay sahit ahaman yan, sahit pane-pane ate. Molo di hata Indonesia di do demam do. Sahit musimat doy, molo nuay. Lapatan na dakpola sahit na mematikan ni manang sahit na menular. Sahit ni si matua ni si Simoni. Dus doy doho sahit PPO, pilek-pilek otihik. Gudang do ubat ni di apotek. Alay nak pesongoni dipatuduho Jesus doholong na tu si matua boru ni si Simoni doho tu si matua boru ni si Andreasi holat dipabua mamitor di halaputi do rupani laho pamalupon ima bukti ni holong lau songoni do si matua boru ni si Simoni hola malum ibana mamitor di hobasi do akan nariko di Jesus do rombongan na do nak kininga si Jakobus ate do si Johannes lapatan na dipatuduhon inon si matua boru ni si Simoni holong na tu Jesusi. Jadi dos songon natado digijang naking semakin kita memberi cinta kita pun akan semakin dicintai. Alai manata teh beda doon memberi cinta tu nama debu holong molo nama debu holong dus mai tu nama nuan holong molo holan nama nua kolong do justru si paresode lalap holan nama debu holong. Dos songon nabi nahin ni Jesus tu si matua ni si Simoni lau songoni do di patu sudi natorop na Roma buan sahit dohot akka namar sahit nabi si pata hira naswarong betiki di Jesus lahu humosa ay sudi halak mengalului ibana di dok nak kiningan hamwa kadongan asing ni na ikon marholong ni roha hita tu akadongan songo pesan ni trupu korupa ni tutu unang marnalu jahita patu pa akan nadinggan tudongani jadi sa urdo de Aina manggotil do hita musedi tikinai anggoso pargali hita nuai.
Galatia ono maya sia. Unang marnaluja mabay na dinggan ay namanggotil do hita busedi tikinay anggo sopargale hita nuay. Hamwa kadongan sadanay na macayarga putih hata siya turpukon ima sa gudang-gudang ni ulauta sa rocot-rocot na jala sa sibuk-sibuk na hita unang lupa hita martangia. Idon waing na pinatupan ni Jesus marhite turpuk na tabigyon di ayat 75 di do dungi manugot nai borngin situtudo pe hehe may bana tu balian. Dai do nakidido di ayat 75 tahe dungi manugot nai borngin situtudo pe hehe may bana tu balian laho martangiang tu na lungun. Om matiruan na pinatuduhon ni Jesus tu hita di awal ni pakubasyon na dang lupa iba na martangiang. Hita pesongonima, unang lupa hita martangiang, adorak sobor hatita tu aka ulautan na maragami, sa jumulu hita pasaha dirita tutuhani, mangidugugus yan ibana, asa dipatau hita mangula aka ulautay. Sa duk ni ulautay, sa rocok-rocok na sotung lupa hita disi. Jadi tohodo padohan nama dok satongan ni tangiang do ulaon manang dihorhor satongan ni tangiang do ulaw. Dang nama dok rupani gabi somula-ulau behita molodunga martangiang. Unak songon nabi nahin ni nadiba holan na martangiangi sipata gabi so diingok mula-ulau. Dangi nani dok na. Dang na holan na martangiangi. Dang buy holan na lopit tangan ikon dibuka do tangan na ikos songon nabi nahin ni Jesus odo di tonga-tonga ni rocok ni ulaw nai dang lupa iba na martangiang sugut manugut borngid do pedidok. Jadi di hati Indonesia molo tajahan non pagi-pagi benar atar dipukul lopat manugut may dungi laho tu balian tempat yang sunyi totu asahibul partangiyangoni dilului rupani inganan na hening rasyano manon padohan marmeditasi ate jauh dari keramaian asahibul roha pikiran jala asa jernih rupani hita pe patupaut tado songoni adorak suguk do piaka suara tabigi manuguk ne jumulu ma suara ni Tuhani tabigi tapatu pame asa jupa kita aka natajalahi jala laos imatong bohal tarupani laho mamulus tahun 2024 alana mungkin oma songo partangiangan pamuhai di hita dia kana deba terserah rupani alai manang bohape ikon tapuk kado sudi aka ulautai marhiti aka partangiangon margugu mahita patulus sosa amen martangiang mahita mauliate madiho Tuhan dihatam na hubigi hami sai paurat tomai di bagasan rohanami asa diperbuiho katami parbui na dinggan parbui na tonggi di bagasan Yesus Kristus martangia kami tuho. Amin.